Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Talitekeʻi ʻa e fili. Potu folofola, ʻEfesō vahe 6 veesi 13. Ko ia, mou toʻo ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke talituʻu ʻi he ʻaho ʻo e fai mai ʻa e kovi, pea kuo lava kotoa pē kae tuʻu pē. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi Sīsū, hoʻo maʻu ʻaho lelei mo fakaʻofoʻofa maʻaku he ʻaho ko eni. Fakamālō atu ko e folofola pea mo e akonaki kuo ke fai maʻaku he ʻaho ni. Ko e taimi ʻoku ou fepaki ai mo e fili, ʻoku ou vave maʻu pē ke toʻo mai ʻa e mahafu ʻa Sētane, ʻa e mahafu ʻa e tēvolo, ke ne talitekeʻi ʻaki hoku fili. Ko e mahafu ko ia, ko e ʻita, ko e ngaahi lea ʻoku taʻetaau, ko e ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai hoa mo e folofola. Kae tā koā ko e founga te u talitekeʻi ʻa e fili, ko e toʻo mai ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻAfiona, ko koe ia Sīsū. Ko koe ia Sīsū ʻe malava ke u talituʻu ʻaki ʻa e kovi. Tā ko e founga pē ia. Fakafetaʻi Sīsū, pea ko e fakaʻamu ia ʻa e moʻui ni, ke u ngāueʻaki maʻu pē ʻa e mahafu tau ʻa e ʻAfiona. Ko ia pē ʻa e founga ke u hao mo malu ai. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālie ʻa e akonaki mo e fakahinohino ʻa e folofola he ʻaho ko eni, ʻa e founga ke tau talitekeʻi pe talituʻu ʻi he ʻaho ʻo e fai mai ʻa e kovi kiate kitautolu. Tā ko e founga ʻoku taha pē, ko e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. Taimi ʻoku fai mai ai ha taha ha kovi kiate kitautolu, ʻoku tau faʻa toʻo mai kitautolu e ngaahi mahafu ia ʻoku ʻikai ko e mahafu ia ʻa e ʻOtua. Faʻahinga kuo nau toʻo mai ʻa e meʻatau hangē ko e meʻafana, ko e mahafu koā ia ʻe solova ʻaki ʻa e palopalema. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e ʻita mo e lea kovi, ko e lauʻi ha taha, ko e mahafu ia ke te talitekeʻi ʻaki ha kovi kuo fai mai. Lahi e ngaahi ʻaho ni ʻa hono ngāueʻaki he kakai ʻa e social media, ko e mahafu ia ke talitekeʻi ʻaki ʻa e fili. ʻA hono lauʻi pea ngaohi e ngaahi statuses he Facebook, ko e mahafu nai ia ke te tāmateʻi ʻaki ʻa e fili, pea mo ha taha ʻoku ne fai mai ha kovi kiate kita. Kae fakafetaʻi, kaungā tā ʻope mo koe Sīsū. Ko e ʻaho ni, ko e mahafu ʻa e ʻOtua, ko hono noʻo ʻaki hotau kongaloto ʻa e fai moʻoni, pea ʻai ʻa e kofutau ko e māʻoniʻoni, pea ke tau topuvaʻe ʻaki ʻa e ʻosi teuteu mei he kosipeli fakamelino. Kae ʻumaʻā, toʻo ʻa e pā ko e tui, ʻio, te ne tāmateʻi ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e fili. Pea ko hotau tatā tau ko e fakamoʻui, mo e heletā ʻa e Laumālie, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tā he ʻikai te tau tuʻu tokotaha kitautolu ke talitekeʻi e kovi, he ko e mahafu, ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻaho ni, fiemaʻu ke tau siʻaki e ngaahi mahafu ʻo e māmani ko eni. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ke hoko ia ko e mahafu ʻi heʻetau moʻui, he ko ia tokotaha pē te ne lava ke talituʻu ʻi he ʻaho ʻo e fai mai ʻa e kovi. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.